Wel, yn prysuro yma yn y cylch moch, ar gystal Lies ymlaen ar y funud, ydy'r pare I foch modern. Wel, dwi'n mynd I esgus bod fi'n gwybod llawer iawn am foch, ond lwcus iawn, mae gennau westai sy'n gwybod y cyfan. Ffion Rhys, ti'n iawn bore yma? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Ia, iawn, ti wedi cael coffi gynnesu, achos wedi cael coffi, oeddi mae'n oer, mae lot oer eich adre. Na ti. Ti wedi teithio'n bell o Landeilo? O Landeilo, o Dyffryn Tywi, so mae lot yn is fan hyn a fan hyn. Na ti, a ti wedi cael cyfle I gael golwg ar y moch na bore yma? Ydw, mae lot fach I gael, mae Lenny. Moch Cymreig I gyd, yn sylwi. Ie, o'n i'n wedi, mae'n braf gweld gymaint o moch Cymreig yma, achos mae yna brinder o foch Cymreig I gael yng Nghymru, so mae'n braf gweld cymaint ohonyn nhw yma heddi. Ie, a'r pare, pa oed o foch ydi hein wan? Byddwn ni'n gweud maen nhw siwr tua 6-7 mis, so maen nhw pwysau maen nhw'n cael eu dosbarthu mewn i'n hytrach na'r oedran, so mae'r pwysau yma rhwng 55 kilo I 70 kilo. Dwi'n gweld. So'r porkers chi'n gael o'r ein wedyn. A ni'n mynd I ofyn achos mae'n wahanol enwau a mae'n gymleth I fi. Ie, so mae dechrau porkers, y cutters a'r baconers wedyn ni. So baconers yw'r tryma, so chi'n dechrau'r porkers a'r fwyaf maen nhw'n mynd wedyn ni. Dwi'n gweld. Mae'n prysuro, mae bobl yn tyrru fewn I gael gweld y gystadleuaeth os yna. Sgwni, mae Ela draw pen draw. Co mae hynna'n edrych yn barg eitha ifanc yn y pen draw na? Ydyn, maen nhw'n bar sy'n matcho'n da, cofia. Maen nhw'n eitha tebyg yn eu hyd a'i lled. Na ti. Sgwni, ben eitha. Wyt ti wedi bod yn dangos efo'r ffemer ifanc, wyt ti wedi bod yn magu dy grefft? Ie, trwy'r ffemer ifanc a barni stoc rili, dechreuais I gyda'r moch. A wedyn ni, wel, pob stoc rili, wedi bod yn digon ffodus gael y cyfle I barni stoc trwy'r ffemer ifanc. A wedyn... Mae'r cyfleoedd mae'n rhoi I gael dysgu'r grefft a bethau, mae'n amrysiadol. O, mae'n bwysig, mae'n hynod o bwysig. Rwy'n bod yn magu hyder I siarad yn gyhoeddus yn rhoi'r resymau a dysgu crefft. A mae crefftau fel am yn llai a llai erbyn heddi, so mae'n bwysig parhau nhw. A mae rhywun yn cael cyfle I fynd I farnu stoc a berniadu'r carcas a bethau cyn bod nhw'n dod I oed I fynd I gadw rhoi hunain, so maen nhw'n gwybod be I chwilio amdano ffordd. Fel ti'n dweud y resymeg a ti'n gwybod pam ti'n mynd allan wedyn I chwilio am dy fochyn cynta neu rhywbeth o ti'n gwybod yn union be sydd I angen ar y farchnad. Fi'n gwybod mae Joyce Owens, nhw'n un o'r rhai sydd wedi dysgu fi o'r dechrau dy'r moch Cymraeg a barni stoc a maen nhw wastad yn parod I roi moch I ni. O, hwnna I. Ia, benari dosbarth cyntaf ydi, dosbarth 1-3 Mr Trevor Shields wedi teithio'n bell o Ogledd Iwerddon, neu wedi benderfyniad, ddim yn mynd I frysio, ddim yn meddwl. Na. Mae'r rhaid yn un cywir. Wedi dod yn ffordd ffordd o Ogledd Iwerddon I feirniadu adran y moch yma gyda ni heddi. Neu rhyw chydig o nodiadau. Swn I feddwl bod wedi penderfynu'n o lew, felly bod yn just yn ail fynd dros I nodiadau rhag ofn, achos mae'n ambell I feirniad amswyddogol yma fel ni. Oes, byddwn ni'n meddwl bod yna ffefryn dy fe'n barod. Oes oes gen ti amcan am bod wedi gosod nhw fel unwan, di nhw'n y dref mae o'n meddwl neu? Digon bosib, ond... We are very grateful for the judge, Mr Trevor Shields, who has travelled all the way from Northern Ireland. Byddwn ni'n gweld y moch na wedyn yn unigol wedyn yn dosbarth nesaf, ie. Byddwn ni'n gyfarwydd iawn o hain fynd I wedi dydd. Penderfyniad. Ni, pwy sy'n mynd I fynd â hi? Glyn Davies oedd yn ochr yn edrych yn hyderus iawn. Dwi'n meddwl bod Ela a Hugh maen nhw'n o. Er bod nhw'n... Ydyn. Ela yn y pen draw co, maen nhw wedi cael llwyddiant ofnadwy efo popeth ennill. Dwi'n mynd hollol siŵr o'n ffeithio, ond dwi'n meddwl bod nhw wedi ennill gwobr am y Celsig gorau nôl yn yr he. O, war y thig. Alla gwni sgwrs fwy nes ymlaen am hynny, achos dwi'n rhaid barsial ei Celsig. Lle'n ar y bargen gyn diwedd y dydd. Mae Barbara Evans, sef Pysgenna'r cwmni Langford, y cwmni Celsig Cymreig, a ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw. Unwaith yn rhagor am ein nawr yn ystod adran y moch. Eiliadau fydd I wan, dwi'n meddwl. We have got Barbara Evans, an ambassador on behalf of Langford, the Welsh Sausage Company, to help distribute the awards. And I believe that Mr Trevor Shields has made a decision. Rwy'n agre'n drafod yn gyrru ymlaen na. Cadarnhau nawr, fi'n credu. Cadarnhau mae'r ribannau allan. Dod. Bynnag eitha I mewn I fan dipyn o foment ydyn nhw, mae'n sicr, achos mae'n fatha bod o'n
Ond mae yna rhyw deimlad o rhyw sioe deuluol yn does? Mae pawb yn cefnogi ei gilydd, ond mae'n dipyn o fraint cipio'r wobr. Cymaint o waith yn mewn i paratoi'r moch yma, a fi'n credu hwn yw pinnacle flwyddyn nhw. Y ffair fwyaf yn Ewrop. Ie, ffair gorau hefyd. Y ffair gorau, ie. O'n i'n mynd i ddweud yn un nesaf. Ni'n lwcus iawn bod gennym ni ffair mor arbennig yng nghanolbarth Cymru, a mae o'n agos i bawb, a da ni'n cael gweld y stoc o'r safon yma. Mr Shields. Glyn Davies. Oedd o'n westau i fi nôl yn yr he, yn y sioe. Na fe. Nes iawn gweld i, chwarae teg. Oedd e'n mae'n blesau gweld moch e. Dyna ni te. Mr Glyn Davies. Ar ail y mynd i. Ar ail wobr yn mynd i Hugh Roberts. Hyd y si fysa Roberts sydd yn bell ohonyn nhw. Llam chadau mawr iddyn nhw i gyd.